Nos ta den un temporada dushi, dus un bunita temporada unda pueblo di Aruba ta gosa y celebra en grande, ta nos temporada di Carnaval. En conexion cu e temporada aki, Departamento di Salud Publico ta bay pone hopi atencion ariba higiena y siguridad di cuminda durante e temporada aki di Carnaval. Nos como departamento semper ta cla y nos kier duna conseho na tur esnan cu ta bay bende cuminda durante e temporadanan aki y naturalmente tambe esnan cu ta e mironesnan, esnan cu lo bay wak carnaval durante e temporada akinan. Mirando cu nos ta atende cu algo hopi delicado cu ta cuminda, pa nos ta hopi importante pa tur hende ta bon na altura Kiko ta tur e reglanan di higiena i kiko nan lo mester kumpli ku nan pa asina por evitá ku tini unu intoksikashon di kuminda por tuma lugar? Manera nos sa, dus tur aña miyones di hende rònt di mundu ta wòrdu infektá ku sierto tipo di bakteria, kuminda, nan ta bira malu dor di intoksikashon di kuminda. Anto pa nos e ta importante como Departamento di Salud Publico pa asina pa e pueblo por evita proteha nan mes y proteha nan sernan keri pa usa cumindanan cu di un calidad di manera cu no ta usa awanan cu no ta bon of cuminda cu nan no ta bon foral temporada akinana. Pa e temporada akinana nos kier pa e motibo aki nos kier pone atencion pa corda bon. Ta hopi importante pa bo sa Kon bo ta prepará bo kuminda, kon bo ta kushiná bo kuminda, pasobra awor kinan e kuminda akinanan ta wòrdu hasí pa bo pa esnan pafor di kas, ku esnan laga nos bisa hendenan ku ta riba kaya, e hendenan ku ta bini pa bin pa bende, nan ta bai bende nan kumindanan ariba kaya i e tur esnan ku ta bini tambe ta bin kumpra. Dus nos ta papiando di henter dia praktikamente tin hendenan ku bo no ta na bo kas i. Einan bo ta bai kumpra kuminda.